Yo, Ed Holden and Mr Phormula yma. Croeso I studio panad. Parch enfawr I Menter Iaith Castell-nedd am y gwahoddiad yma I cynnal sesiwn beatboxio ar-lein. Yr oll fyddwch chi angen i'r sesiwn yma ydy lleisiau, neu os ydych chi'n mewn microffon a ydych chi'n weindio pobl I fyny, cool, go for it. Felly, cyn da ni wneud unrhyw beth, mae rhywbeth bach I chi. Cool. Felly, da ni'n mynd I cychwyn y sesiwn. Iawn, y peth gyntaf da ni'n mynd I gychwyn efo ydy rhywbeth ar enw bass neu Saesneg yr gair bass. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed y gair bass yn mwy aml na bass. Ond os da chi'n cweit yn siŵr be mae bass neu bass yn golygu, wel, bass ydy'r sonau isel. Felly, os da chi'n dychmygu car yn pasio tu allan eich adeilad, tu allan eich tŷ neu be bynnag, efo cerddoriaeth yn blastio'n rili uchel, be da chi'n clywed trwy'r waliau ydy'r bass, neu'r bass, a mae sŵn rhywbeth fel hyn. Siŵr bod fi'n clywed rhywbeth. Cool. Felly dyna beth ni alw'n bass neu bass. Pan dwi'n beatboxio, dwi'n neud 10 sŵn bass gwahanol, ac dwi'n mynd I ddangos rai ohonyn nhw, a gewch chi drio nhw gyd allan lle ydych chi'n eistedd. Felly, cychwyn efo rai hawsach, be da ni'n mynd I gychwyn efo ydy rhywbeth ar enw bass trwyn. Achos da ni'n defnyddio'r trwyn, Felly, os dwi'n dal y meicroffon i'r ochr, rhaid ddangos I chi wan. Os dwi'n mynd fel hyn, da. Diolch yn sŵn da, iawn. Ond os dwi'n neud yr union un peth ond rhywun, dim y ceg, mae sŵn lot well, iawn. Ond dwi'n mynd beatboxio o gwbl am yna, yr oll dwi'n neud ydy defnyddio'r trwyn yn lle'r ceg. Felly, cyn I fi ddangos I chi pan da ni'n neud hynna, dwi eisiau chi trio hynna. Felly, dor y llaw chi ar y ceg, fel la. Wedyn allan o'r trwyn chi, dwi eisiau chi mynd dy. Felly, ia. Ar adeg yma, dwi'n siŵr bod chi'n meddwl, pan bod ni'n eistedd fan hyn efo'r boi weird ma'n gwylio fo'n mynd, mae yna reswm. Felly, os dwi'n dal y meic i'r ochr rwan, a neud y sŵn trwyn, mae hynna'n golygu, os dwi'n defnyddio'r trwyn i neud y sŵn, mae hynna'n rhyddhau'r ceg I gallu neud curiad. So os dwi'n neud curiad, mae hwnna ar wahân. Felly be mae'n golygu ydy bod chi'n gallu neud y ddau beth yr un pryd. Felly, trwyn, ceg, efo'i gilydd, fel ydych chi'n neud y can usher, dod o trwyn, wedyn beat, sŵn am yna, beat am yna. Cool, eitha syml. Reit, rhif 2. Be da ni'n galw hwn ydy oscilliad, neu Saesneg oscillation. Ac yr oll mae'n golygu, mae'n really syml, rhoed y gwefusau fi gilydd fel hyn, ymlacio'r gwefusau, a chwythu fel bod y gwefusau'n dirgrynu. So, gwefusau fi gilydd. Barod, 1, 2, 3, 4.
Roedd mewn curiad, dwi'n licio rhoi hwn mewn curiadau sydyn, drum and bass. Yep. Rhif 3. Be ydych chi'n neud tra ydych chi'n cysgu, heblaw cysgu? Ydych chi'n chwyrnu. Da iawn. Felly, da ni gael hwn yn bas y chwyrnu. Peth cyntaf ydych chi angen neud ydy chwyrnu. Syml. Peth nesaf, heb chwyrnu, dwi eisiau chi ddeud y gair baw. Rwan dwi eisiau chi wneud baw, ond heb defnyddio'r llais. Felly, peidiwch chi ddeud baw. Fel hyn. A rwan, os ydych chi'n chwyrnu am un pryd, easy peasy. Barod? 1, 2, 3, 4. Cool. OK. 3 cyntaf, hynna ydy'r rhai hawdd. Mae'r rhai nesaf yn mynd i fod yn lot o noddach. Ond na i drio mewn gorau i esbonio nhw. Felly, rhif 4, be dyn ni'n galw hwn ydy bas mewnol, neu inward. A be mae hyn yn golygu, mewn beatboxio, mae yna llwyth o synnau gwahanol fydwch chi creu. Ond mae yna mond 2 ffordd o gallu creu y synnau. A heini ydy allanol neu mewnol, okay? So mae allanol yn golygu bod chdi'n chwythu air allan. Mae allanol, mewnol wedyn yn golygu bod chi'n anadlu, okay? Okay? Felly, rhwng y 2 sŵn mae'n golygu fedrwch chi anadlu a chwythu allan heb stopio. Felly mae bas rhif 4 yn cael ei alw'n bas mewnol, inward bass. Na ddangos i chi gyntaf, mae swndio fel hyn. Os dwi'n rhoi hwnna mewn beat. Ac y ffordd mae hynna'n gweithio, os ydych chi'n dychmygu na top keg fi ydy'r microphone, okay? To'r keg. So mae tafod fi'n flat fa. So plygwch tafod chi'n ôl, roed o'n erbyn top y keg. Iawn. A be ydych chi angen neud ydy anadlu fewn rili galad yn erbyn y tafod. Ac os ydych chi'n neud hynna'n digon galad, mae'r tafod yn dechrau dirgrynu. So fel hyn. Okay? So ydych chi'n anadlu yn erbyn y tafod. Barod? Rôl 4. 1, 2, 3, 4. Cool, da iawn. Rhif 5. Mae hwn yr union un peth, bas mewnol, felly da ni'n anadlu yn erbyn y tafod. Ond tro ma beth sy'n neud hwn yn wahanol, ydy bod hwn yn lleisiol neu vocal. A be mae hynna'n golygu ydy bod chi'n defnyddio llais. Okay? Felly, anadlu fel. Ac os dwi'n defnyddio llais ag anadlu, mae swnio wirion fel la. Ond os ti'n cyfuno'r 2 efo'i gilydd, fatha cymysgu'r 2, mynd fel hyn. Rhoi hwnna mewn beat. Cool. Rhif nesaf. Rhif 6. Bas nesaf. Be da ni'n gael hwn ydy bas y gwddw. Iawn? Neu throat bass. Mae'n dod o fyma. Ac eto, mae'n anodd esbonio hwn. Ond na i drio fo'n gora. So, mae swndio fel hyn i gychwyn efo. Efo dy lais, ti'n mynd lawr. I ti'n fyma. Oedden ti'n gorfod dysgu sut i ymlacio'r gwddw. Neu esbonio mewn munud sut ti'n neud hynna. Ond pan ti'n neud hynna, mae'r llais yn mynd fel hyn. Clywed y ffordd nath hynna newid. Swndio fel bod fi sal, ia. Os dwi'n ymlacio fo fwy, mae'n mynd lawr. Swndio mwy fel robot. Mae hwnna'n eitha cool. Ond efo mwy o practice fe di mynd yn is a neud ei hun swndio fel Optimus Prime Transformation Rollout. Yn dod efo yma, oce? A ffordd da chi'n dysgu sut i wneud y sŵn yma, mae hwn yn cymryd lot o practice. Ond y ffordd gorau i gychwyn ydy trwy tagu heb stopio. A pan dwi'n deud hynna, dwi'n yn golygu tagu fel machine gun pan ti'n pen dy bach. Dwi'n yn golygu hynna. Be dwi'n golygu ydy tagu heb stopio. So bod chi'n gorfod dysgu sut i dal y sŵn yna. Dwi'n gwybod bod hynna'n soundio weird. Ond y mwy ti'n neud hynna, y mwy ti'n arfer efo ymlacio'r gwddw. Alright? So mae swndio fel hyn. Wedyn os dwi'n ymlacio'r gwddw, mae'n mynd lawr. Wan. Yes, mae'n dod o fyna. Hwna ydy'r unig ffordd really esbonio hwnna. Mae'n trick eitha anodd. Oce, un ar ôl, be da ni'n galw hwn ydy bas digryniad neu vibration bass. Dwi'n rili gallu esbonio hwn i chi, cos dwi'n siŵr iawn sut yn union dwi'n neud o fy hun. Ond mae'n dod o fyma rwla, so mae'n dod o chest. Ond dwi hefyd rhywsut ei gilydd yn cymysgu'r gwddw hefyd. So be dwi'n gael ydy'r sŵn yma.
Mae'n da efo curiadau graim. Cool. Felly, dyna 8 sŵn bas gwahanol hefo'r llais. Fel arfer, dwi'n gael rhyw Q&A bach wan i chi gael gofyn cwestiwn, ond yn amlwg sy'n neb yma i fi gallu ateb. Ond dwi'n mynd i gael swig o dŵr cyn i ni symud ymlaen. Felly, beth dyn ni'n mynd i wneud yn y bit nesaf yma ydy trafod sound effects. Nath y sound effect cyntaf yma gael fi fewn i llwyth o drwbl pan mae'n i'n plentyn, a llwyth o drwbl yn ysgol, so croeso i chi jyst wneud o llwyth yn ysgol. Peidiwch chi'n wneud yn ysgol, dwi'n byd wneud o fi. Be dyn ni'n galw'r un gyntaf yma ydy siren, siren. So pan mae'n i'n ifanc, o'n i'n mynd fel hyn, ne no. A wedyn nes i ddysgu sut i wneud yr un nesaf yma. Oce, sôn fel hyn. Warning. Neud y sŵn fel pod o'n pasio. Cool. Oce, felly, y ffordd da chi'n neud y tric yma i chi gael drio hwn eich hunan. Oce, so, da chi'n mynd i edrych yn wirion yn neud y sŵn yma, ond dim bwys yn mynd am, ond chi sy'n ymlaen y sgrin, felly mae'n ffain. Felly, newch cilch efo gwefusau chi, ôl hyn. Oce? Alright, rwan, mae'r danadd top hein. Mae'r danadd top angen cyffwrdd o gwefus gwylod, oce? So fel hyn, na i trio fynd yn agosach iawn, fel hyn. Ie? Oce? Nes i ddeitha chi sech yn edrych yn wirion, so fel hyn. Alright, mae hwnna'n hanner y tric yma yna. Peidiwch yn symud y ceg o gwbl wan, mae'r ceg yn gorau aros fel o, oce? I'r tric gallu weithio, fel o. O chest chi wan, dwi eisiau chi gwthio llais chi allan, taflu lleisio chi allan. Peidiwch yn mynd fel hyn. Dyna mae'n mynd i weithio. Da chi angen mynd fel hyn. Ond heb symud y ceg. Oce? Hwna fel o. Ie? Oce, barod? Ar ôl 4. 1, 2, 3, 4. Cool. Siren. Felly, y sŵn nesa, mae hwn yn defnyddio'r un techneg. Oce? A beth dyn ni'n galw hwn ydy'r air horn. A mae hwn yn gweithio'r union un ffordd. Ewch fel la. Iawn? So, yr union un symudiad, fel hyn. Yr union un. Ond be da chi angen ei dwan ydy, yn lle neu sŵn seira, wiw, yn lle neu hynna, da chi angen mynd yn isel efo pitch eich llais a just mynd dam. Oce? Ond heb symud y ceg. Alright, ar ôl 4. 1, 2, 3, 4. Ie? Air horns. Cool. Iawn, sŵn nesaf. Be dyn ni'n galw hwn ydy drop dŵr neu water drop. Oce. Felly mae hwn yn tric rili anodd i wneud, a fel arfer, pan mae pobl yn wneud y tric yma, maen nhw'n defnyddio fus, a maen nhw'n tapio fyma, a mynd... Yn am ryw reswm, dwi'n gallu gwneud hynna. Maen nhw'n tapio fyma, a maen nhw'n creu sŵn water drop, drop dŵr. Dwi'n gallu gwneud hynna. Ond pan ni'n ifanc, o'n i'n gwybod reit, fy rai fi ddysgu'r tric yna rhywsut ei gilydd. Felly nes i ddysgu sut i wneud o ngheg. So na i ddangos i chi gyntaf, mae'n swnio fel hyn. Rhaid dim ond beat. Ac y ffordd mae hwn yn gweithio, y tric rili anodd, a dwi'n cweit yn galw yn iawn fy hun yma. Mae'n cymryd lot o practice. Felly, mae yna 2 beth da chi angen neud. Mae yna 2 beth yma'n gorau digwydd yr un pryd. So be na i ydi dysgu y 2 beth i chi ar wahân, cyn da chi'n rhoi efo'i gilydd. Okay? Rhif 1, mae'r tafod yn gorau mynd tu ôl i top y danadd. A be da chi angen neud, da chi'n mynd defnyddio'r ysgyfaint wan. Mae hwn yn gyd yn digwydd yn y ceg. Da chi angen signo tafod chi fel la. Just really hawdd. Fel la. Iawn? Unwaith da chi di wneud hynna, anghofiwch y bit yna wan. Hwn di'r ail darn. O'r ceg eto dim yr ysgyfaint, da chi angen deud y gair wit, ond heb deud wit. Okay? Dwi'n gwybod bod hyn yn swnio weird. Mae'n swnio fel hyn. Gwthio air allan, ond heb deud y gair wit. Okay? Ond mae'n
Mae'n union hynna, mae'n deud wit heb y llais. Oce? Hwn di'r bit anodd o'n. Da chi angen mynd fel a hwnna, union yr un pryd i gael y sŵn drop dŵr. Trick anodd, ond ma werth dysgu, cos mae'n sŵn dy wych. So mae'n cymryd lot o practice, ond da chi o'r fideo yma wan i practisio. Oce, sŵn nesa. Be sgynnon ni ydy curiad calon. Sŵn dy fel hyn. Oce, iawn. Iawn, tric curiad calon. Really simple. Da chi'n sylweddoli bod fi wedi rhoi y meicroffon ar y gwddw. Cyn dwi'n dangos i chi sut dwi'n neud y sŵn curiad calon, mae werth esbonio y bit yma gynta. Oce. Felly, dynamic microphone. Mae hynny'n golygu bod chdi mond yn gallu siarad i fewn i'r tyblaen. Oce? So, os dwi'n dalo fel a, neu fel a, neu fel a, dwi'n mynd i weithio, ti'n gorfod dalo ymlaen. Pan ti'n neud beat, pan ti'n beatboxio, mae'n bwysig bod chi'n dal y meic mewn ffordd cywir ar gyfer beatbox. So, os dwi'n dalo fel hynna neu beat, mae'n oce iawn, dwi'n mynd wych, ac y reswm pam ydi dwi'n mynd dal y meic yn cywir ar gyfer beatbox. Os dwi'n agor llaw fyny, da chi wedi sylweddoli dwi'n siŵr, dwi'n dalo fel hyn. So, pan dwi'n dalo mic fel la, mae hwnna yn fanna yn creu rhywbeth yn enw'r proximity effect. A be mae'n golygu ydi bod yn boostio'r sain i gyd. Okay? Felly, watchwch chi enwan, yr oll dwi'n mynd i wneud ydi symud y llaw, a gobeithio nhw'ch chi sylweddoli y gwahaniaeth. So, here we go. Okay? Os dwi'n dal y meicroffon fel a rhoi ar y gwddw, beth sy'n digwydd ydy, mae'n pigo fyny dirgryniadau i'r llais. Dwi'm yn siŵr am faint da chi'n mynd i clywed hyn dros fideo, ond beth sy'n digwydd ydy, mae'n pigo fyny dirgryniad vibration y llais. Okay? Os dwi'n llyncu wan, da chi'n clywed sŵn y llyncu ar y meicroffon. Os da chi'n neud hynna'n fyr, mae'n debyg iawn i mynd ng. Da chi'n mynd defnyddio'r lleisio o gwbl, ond mae'n debyg i ng. So, fel hyn. Okay? Da chi'n rhoi y meic ar fyma, da chi'n neud y sŵn daiwaith, gap bach, daiwaith gap bach, felly. Really simple. Triwch hwn ar ôl 4. 1, 2, 3, 4. Awesome. Sŵn nesa. Key yn cyfarth. Really simple eto. Gweithio really da os da chi efo key, a da chi'n neud hyn yn iawn, mae ffricio'r key allan. Wych. Sŵn fel hyn. Ac y ffordd da chi'n neud hyn. Da chi angen deud woof, fel sa chi'n disgwyl, ond mae'r sŵn woof angen digwydd yn mewnol. Da chi'n cofio beth i mewnol? So da chi'n anadlu, okay? Da chi'n mwyn chwthu allan. So, os dwi'n chwthu allan, woof! Mae fel la, yn iawn. Ond os dwi'n anadlu, ond sŵn a lot well, okay? Felly, triwch hwn efo fi ar ôl 4. 1, 2, 3, 4. Cool. Ooh, let the dogs out. Ooh, let the dogs out. Haha, iawn. Sound effect ola. Be dyn ni'n gael hwn ydy'r hofrennydd helicopter. Sound o fel hyn. Iawn. Tric anodd, eto, na i drio fy ngwari esbonio fo. Mae hwn yn un sŵn mewnol hir. Okay? So, unwyd eto, ond da chi'n mynd stopio tro yma. A be da chi angen neud ydy, y tric ydy adeiladu pwysau pressure yn fyma.
So, i gychwyn efo, os da chi'n plygu tafod chi'n ôl, fel nath ni gynna efo'r bas inward bass bas mewn ôl, mae'r tafod yn mynd yn ôl. Ia? Yn erbyn top y ceg. Iawn? So mae y tu ôl y danadd, top y ceg. Be da chi angen ei wan, ydy symud y troma, symud y tafod i'r ochr. Iawn? So mae'r tafod rwan yn mynd fel hyn. Mae sort of mynd fel angle fel. Ia? Oce. Cau y ceg wan. So mae'r tafod tu ôl y danadd ar angle. Cau y ceg. Os da chi'n gadael gap bach ar yr un ochr. Okay. A be da chi angen ei wan ydy anadlu mewn trwy'r gap yna, ond dim y trwyn. Felly beth sy'n helpu ydy dod o bysu chi ar eich trwyn ac anadlu trwy yma. Felly yr union un peth dio, a bas mewnol, so da chi'n chwthu, da chi'n anadlu yn erbyn y tafod, a dyna beth sy'n creu yr pwysa, y pressure o fyma. A mae'n cymryd lot o practice, ond y peth ydy efo beatbox, chi di'r offeryn, felly does am gwahaniaeth rhwng rhywun yn chwarae offeryn a beatboxio. Yr unig gwahaniaeth ydy na chdi di'r offeryn, ti dal yn gorau dysgu, ti dal yn gorau practisio llwyth. Iawn? Os ydych chi efo unrhyw cwestiynau ynglyn â beatboxio, cofiwch, mae'n croeso i chi e-bostio Menter Iaith Castell-nedd ac just ofyn nhw e-bostio fi a na i atab yn ôl. So os ydych chi efo unrhyw cwestiynau ynglyn â beatboxio, mae'n croeso i chi ofyn. Oce, da ni'n mynd i chwarae gêm bach wan. Felly, dwi'n mynd i wneud rhaglenni teledu am o'n ngheg, efo'r llais. Dwi'n mynd i wneud rhaglenni teledu neu ffilmio neu be bynnag, a da chi'n gorfod sgwennu lawr pa rhaglen neu pa ffilm ydi o. Okay? Felly nawn ni 10 can ac gwch chi just sgwennu nhw lawr neu be bynnag. Okay. Here we go. Rhif 1. Pedwar eiliad. 1, 2, 3, 4. EastEnders. Rhif 2. Un, dau, tri, pedwar. Scooby-Doo. Un, dau, tri, pedwar. Postman Pat. Rhif 4. Un, dau, tri, pedwar. SpongeBob SquarePants. Rhif 5. Bach mwy tricky tro yma. Un, dau, tri, pedwar. Super Mario Brothers. Rhif 6. Un, dau, tri, pedwar. Simpsons. Rhif 7. Un, dau, tri, pedwar. Pingu. Nesa, rhif 8. Hawdd tro yma. Un, dau, tri, pedwar. Pink Panther. Rhif 9. Bach mwy o challenge. Un, dau, tri, pedwar. Indiana Jones.
Yr un ola, really hawdd. Just gweithwch allan diwedd hwn. Barod? Ddylsio chi gael hwn yn eitha sydyn. Chi di gael o? Ni tref eto. Batman. Awesome. Felly, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Ac eto, parch enfawr i Menter Iaith Castell-nedd am y gwahoddiad i cynnal y sesiwn yma. Dwi wedi cael lot o wyl. Gobeithio ydych chi wedi tiwnio fewn a di mwynhau hefyd. Os ydych chi eisiau checio fi allan ar y we, www.mrphormula.com, YouTube channel Mr Phormula, unrhyw beth, social media Mr Phormula. Cool. Felly, gobeithio bod chi gyd yn saff ac awn na wel chi gyd yn y fuan.